Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóile aijjar ziyán news eriya yián de asé ICC, International Criminal Court. Tóile Bormalla bóliyore ze case file óiye, tóile inor investigation already zari asé. Tóile case de asé soler. Tóile tará sóiyi document ókkol, evidence ókkol collection gorér. Tóile time ibár mazé Australiar duwa lawyer, tóile human right lawyers, tóile ICC court or de asé ham goijjé de lawyer, tóile taráttu dabi tuillé de ICC court or judge ókkolor hañsé, Asia mazé de asé special tribunals ICC court or banaiyóre insáf goríbolla bóli. Tóile hítarar torfóttu Thailand or Bangkok ba Bangladecót diyan zagare tará de asé dahái diyé. Tóile ki hoiyé? Upholding a trials outside of Europe, Europe or baáre counsel at the ICC Kate zibá niki Gibbinson is the representing group of Rohingya living in Cox's Bazar refugee camp in Bangladesh. Tóile Miss Gibson hoódde maiyafua ibá, tóile ibár torfóttu Kate Gibson ibár nam. Tóile ibáye hoódde, ibáye Rohingya refugee camp ottu nize baze evidence ókkol collection goijjé. Tóile itaráttu document ókkol ziín óiye, iínor zoriya ze manúic ókkol loi za foribó, sabut ókkol loi za foribó, document ókkol loi za foribó. Tóile Europe ot de óile tarár visar problem, bout dhoilla problem ókkol óibo. Tóile etolla Bangladecót ar noóile hoçé Thailand ot en hoiyé. Miss Gibson said they were hoping the court would hold some part of the hearing in the Asia, possibly in Bangkok, in Thailand, or even Bangladesh. Tóile Kate Gibson de ar de asé Doctor Gray, itará dini zone Rohingya population, Rohingya group ore Bormaye de asé bolazuri theliyore Bangladecót foóñsai diyé de, evidence document ókkol, manúicore háitte de, rape goijjé de, maijjé de, fura diyé de, zalaiyé de, inor document ókkol collection goríyore tará ze niki document ókkol banaiyé, tóile inor de asé witness ókkol, sakki ókkol, gobá ókkol sakki diyaibálla bóli, tóile Europe or baáre Asia mazé Thailand or Bangkok ba ar noóile Bangladecót de asé special tribunal banaiyóre, Bangladecót óile beci asan óibo, special tribunal, special de asé court banaiyóre, tóile yíanor mazé insáf gorón. Ar yían de asé Doctor Gray torfóttu uán hoódde, hítara acá gorér court will hold some part of the hearing in Asia. Asia mazé kessú hearing goríbo de yían. Tóile añára hoóde aijjó ítarattú magidde, ítarare hoóidde. Lekin yían ói aibó, Rohingya population camp ottu baáre neeli nofaré de, endilla hoóde manúic tará dehí gom mazé keéngorí foóñsibó, tarálla yían bicí bezit óibo, etolla ítarare hámaka de asé Bangladecót gorónnan bála óibo en hoór. Ki hoór? ICC can move its seats to somewhere closer to the victim community. Tóile victim community loi ere hañsé óde endilla zagat. Rohingya musolman ókkol ehón bec large majority hoçé Bangladecót. Tóile ehón Bangkok ottún aró Bangladecór zobinot zodi ICC de asé special tribunal banadde óile, tóile manúic ókkol amfang aiyóre ze honó time ot tará easily sakki gobá ókkol di faribó, etolla Bangladecót gorónnan bála óibo. Tóile hoóde ki hoiyé, if justice is going to be closer to them, the ICC is going to have to move to them, not them to the ICC, Doctor Gray said, en hoiyé. Hoódde insáf zeto hañsé ói aibó, eto de asé tará hámaka Asia mazé tará de asé héndilla tribunal ókkol goríyore special, tóile endilla oinno oinno decót ó goijjé de asé, tóile oinno oinno decór mamalat ó, tóile ICC ttu, International Criminal Court ottu, héndilla special de asé branch kúliyore, de asé tribunal kúliyore, héçe de asé judge ókkol aiyóre, de asé lawyer ókkole, tóile fight goríyore, evidence ókkol di, tarfore zoldi de asé endilla insáf goré de asé, tóile endilla ICC de asé, óde de judge ókkolor zoriya de asé, endilla international standard lawyer ókkol, ítarar zoriya, ar chief prosecutor or de asé main manúic diyóre, tóile endilla ham goré de asé, etolla special tribunal diyóre evidence ókkol collection gorí fare, tóile endilla goríbo de, endilla dahá zar en hoór. Tóile aijjar ziyán news yían de asé, Bormar Naypyidaw mazé Cinar uggwá Communist Party r de asé uggwá lidar Yang Jiechi hoódde íte Bormar mazé visit goijjé, Political Bureau of the Communist Party of China Central Committee-r uggwá member, director of the committee, Office of the Foreign Affairs Commission ottu. Tuesday mani mongolbar din aijja Naypyidaw mazé, capital of Bormar, tóile aiccé Bormar State Councillor Aung San Suu Kyi Bormar. Ar de asé President Win Myint ziba asé, ítarar loi separate separate boitók goijjé. Kiyólla, muúntu aiyédde election, ziba vote asé, íbar babute Cinar de asé hondilla át golai der Cinaye yíanot. Tóile Cina át golai dibolla, théng golai dibolla, Cinaye de asé, asé democracy system ot gele communist dec ekkán ói zaibou goi, Bormare communism rakíbolla buli, Cinattú de asé, e de asé yían mone hoór etolla aiyóre ICC ba gorédde. Tóile Rohingya Musolmanore vote dito no der, aró de asé oinno oinno e de asé minority ókkolor uore zulumot raikké. Tóile iínor mazé Cinar involvement hondilla asé, Cinaye keéngoríyore e Bormar de asé extremist de genocider ókkolore sáat di, decor mazé de asé communism rakíyore de asé cánti hoódde de asé democracy system or uore aitó no dedde communist. Thiañ foicár lalus dahái Borma koum hoódde iín de asé thiañ foicár uore lalus. Tóile añára yíanore condemn gorí, free and fair election zodi Bormaye gorí no fare dóile yíanore boycott goríyum, internationally añára campaign gorí, fura de asé Bormar vote ore campaign, de asé reject gorí diyum. Kiyólla Bormaye ek nombor mazé Rohingyar hono candidate, Rohingyar hono de asé political right, Rohingyar hono MP giri tíaito no der, yían first. Second ot hono Rohingya vote di no farer. Tóile CC iín de asé Rohingya koumolla buli dhoóñr de asé lussani. Tóile Bormar government e Rohingya koumore hótom goríbolla buli ekkán ekkán step loi loi Rohingya Musolmanore ekkuare dec sára de zobin sára banai felaiyé de, yar bade yó voting right foijjonto, e hísabe tara saádde ki tarar mastermind odde master plan óilde uggwá Rohingya Bormar bútore táki no faron. Tóile Cinar de asé communist leader ókkol, Cinar president, Cinar foreign minister, mane dofa dofa Bormat aiyóre, tóile e Bormar uore de asé hendilla goríyore, Rohingya Musolmanore de asé target ot rakón. Tóile endilla system ot de óile, yíanore añára totally mani no loiyum, yíanore añára boycott goríyum. Rohingya Musolman añárar dec honnán faijjone zani, bafile aiye hádani. Rohingya Musolman añárar dec honnán faijjone zani, bafile aiye hádani. Am gasottún am aró hátol, gasottún façi háitam na zol. Am gasottún am aró hátol, gasottún façi háitam na zol. Gasor sabat boi háitam ar rafna zolor faní, bafile aiye hádani. Masin halottún sai anitam, ketittún moris baiyon anitam. Masin halottún sai anitam, ketittún moris baiyon anitam. Goru mucór dud háitam, yara háte loi tani, bafile aiye hádani. Cít hále dui fira banai, fotsi loi dóri háitam berai. Cít hále dui fira banai, fotsi loi dóri háitam berai. Házur rocidi dui fira háile aiye zurani, bafile